Halo bos-bosku semua. Kali ini kami mendapatkan pesanan ya untuk membuat power nih. Ini adalah dioda. Nah, ini yang menarik nih, Bos. Dioda ini sudah kami custom atau biasa diistilahkan modifan itu ya, agar suaranya lebih kencang gitu. Buatnya jadi cepet, jadi suaranya lebih jos, mantap lah. Dengan komponen yang lengkap termasuk trafo sebesar 10 ampere nih. Nah, jika dari bos-bosku semua ada pertanyaan atau saran, silakan tulis di komentar ya bos. Dan jika video ini dirasa bermanfaat dan bos-bos semua suka, bisa di share ke teman-temannya ya bosku. Matur sembah nuwun.